Badminton pakai raket. Bapak ini bilang pakai gigi. Kok pakai gigi? Kok Bapak bilang pakai gigi? Siapa bilang? Tadi pelatih dari Denmark untuk melatih. Iya betul. Iya, melatih. Untuk kan gigi Pak ya? Untuk bahasa Jawa. Untuk emang bahasa Jawa gigi artinya. Bapak lu. Enggak ada apa-apa. Nggak, bapak lu ngomong salah. Enggak, lu yang salah. Bapak gua yang disalahin. Masa kolor bisa terbang? Ah, lu nggak usah diem, orang gua lagi jajan beli telur gulung. Terus? Nggak jadi. Kok nggak jadi? Telurnya ngegulung terus. Lah, kalau Emang mau namanya telur gulung. Kalau mau jual telur ayam ya. Iya. Kalau telur ayam kan telurnya ayam. Telur gulung berarti telurnya gulung. Maksudnya telur itu telur ayam juga. Ya bilang aja telur ayam. Iya maksudnya memang telur ayam. Tapi pas dimasak digulung itu telurnya jadi telur gulung. Yang gulung ayamnya? Bukan. Tadi gue dikasih soal. 7 kali 7 berapa? Gue jawab aja 40 Pak. Gue disetrap. Coba itu. Kan nggak benar itu. Nah gua pulang, lo kok diem aja lu? Lu apa sih maunya? Gua ngomong salah, diem salah. Maksudnya diam jangan diem selamanya, diem sejenak. Kapan saat diem, kapan saat komen, begitu. Pusing gua ngobrol sama lu. Nah akhirnya, Neng, akhirnya gua pulang nih ke rumah. Gua tanya sama kakak gua, Kak. Kakak Pak Tigor? Bukan, Pak Tigor nggak punya kakak. Kakak gue. Abang lu, abang lu. Iya. Abang Nah, lu tanya. Surat Min. Ya udah meninggal dia, ya Allah, Iya. jangan disebut-sebut. Iya nggak apa-apa kan namanya itu kan. Iya, biar pokoknya kita udah. inget, namanya udah nggak ada. Iya. Biarin dia tenang di sono. Iya dong. Balik lu ah, udah pusing. Hei. Sekarang gua bilang nih. Nih sekarang nih, ini gua bener nih. Gua nggak ngikutin kayak model abang lu nih. Ini bener nih. 3 apel dikali 3 apel berapa ya? 9. Oh kan itu loh, makanya belajar. 3 kali 3 9. 3 apel dikali 3 apel. 9. 3 dong. Kok 3? 3 dong. Gimana ceritanya jadi 3? 3 apel dikali, ini kali ini ada 3 apel, anyut. Tinggal 3. 3 dong. Lu sekolah di mana lu? Ya, gue sekolah di SD 0. Leo. SD 01 Petantang Petenteng. Lionel Messi berkulit putih. Mike Tyson berkulit hitam. Salah. Apa dong? Berkulit dan bertulang. Messi. Oh bisa lo nggak kayak Messi, kayak Messi. Bikin gawang dulu. Hah? Bikin gawang. Mau lari? Bikin gawang. Iya mau lari. Siapa yang mau lari bukan lari gawang. Lari mana? Kan kalau lari gawang. Lu bikin gawang juga sono. Nggak, kalau lari gawang tuh suka lompatin gawang tuh. Iya. Makanya pelari gawang tuh mengkilat-mengkilat. Kok bisa? Ya, pada saat lompat kan kegesek terus. Lompat, lompat 2 kali langkah. Iya. 1, 2. Woi, orang sarap. Mau kemana lu? Bikin gawang. Di sini aja. Oh, sini ntar gol lo tahu. Main bola tuh yang penting trik, trik. Pikir gimana caranya supaya tidak ke bodualan. Kebobolan? Iya. Kok bol dualan? Iya. Kebobolan, oh iya. Sekarang lu juga 2 langkah. 2 langkah. 2 langkah lo kecil banget, gue lebar. Salah sendiri lo pesen nih. Yang penting kan patokannya dua langkah. Bola itu trik. Trik tuh bahasa Indonesia tipuan. Berarti kalau nyentrik, Nyentipuan. Ah. Lo mulai banyak bahasa-bahasa populer selama bergaul sama gue. Lu ajarin gua bagaimana supaya bisa ngedribble bola. Ah, itu dia ini. Ya. Ini jaraknya terlalu dekat. Ya kan? Kita harus, lu panggil gua coach. Ya, coach ya. Eh? Coach. Ya, coach. Nggak boleh begitu. Kalau mau dilatih nggak boleh ngomong begitu. Ya, coach. Komeng Darmawan. Ya, Darmawan. Daripada lu dar dar dor. Darmawan. Nih, kasih jarak. Kenapa dikasih jarak? Kenapa? Biar nggak ngerem mendadak. Jangan bercanda mulu. Eh, gua nggak suka bercanda, gua suka mie goreng. Ini giringnya kemana nih? Giringnya udah keluar dari grupnya. Itu Nidji. Grup band itu. Iya. Gua ke sono zigzag gitu ya. Masuk. Ya, Hah? Lu dari mana dulu ngambilnya? Dari sini. Dari kiri? Ya. Jak-jik. Dari kanan. Ah, jik-jak. Yaudah. Sunahnya yang ngambil kanan, Kanan duluan. dulu. Iya, kanan duluan sunahnya. Ya. Lu mau ngikutin? Lu bisa diem gak sih? Gua jadi nggak fokus. Lu ngapain glosor di situ? Gue serba salah main-main lu. Yang salah gua yang disalahin. Capek hati gue. Ya lu liatin. Lu terserah deh mau main apa kek. Lu liatin gak, Le? Iya. Karena emosi. Jadi macem-macem. Udah. Disangka. Saya boleh minjem teropongnya? Buat apa? Bukan yang itu. Yang mana? Wah, kalian lagi pada main bola ya? Iya. Iya ini. Mau main yang lain nggak mampu. Kenapa? Ya main air. Saya mau cari pemain bola. Oh, Oh, ibu ini pemandu bakat. Iya, saya agen pencari pemain bola. Kemarin ada yang datang juga pemandu bakat. Kalian bisa main bola kan? Tapi saya tolak, kemarin ada juga pemandu bakat, saya tolak. Bakatnya bakat jantung. Enggak, ini saya bakatnya pemain bola. Serius nih. Iya. Enggak. Coba kalau kalian bisa main bola, tahu pemain-pemain bola dong. Tahu saya. Coba aku mau tanya. Pemain-pemain bola apa yang nggak pernah, pemain-pemain bola apa yang nggak pernah benar? Oh, Bukan, oh salah jawabannya. Bukan, lagi mikir. Tadi lo jawab. Lagi oh. mikir. Ibu nanya, salah kan kalau oh ya Bu ya? Iya, bukan Itu oh, bukan jawaban. Lagi mikir, oh. Ya jangan dikeluarin, jadi sangkain jawaban. Kalau ikut kuis, udah kalah loh. Buruan tahu nggak? Katanya bisa main bola. Pemain bola. Pemain bola. Pemain-pemain bola apa yang nggak pernah Ya, benar? Pemain bola apa yang nggak pernah pakai celana? Yang mana nih? Apa, Bu? Pemain-pemain bola apa yang nggak pernah benar? Nggak pernah benar. Cristiano Ronaldo. Itu mah benar banget dong, dia kan juara terus. Lionel Messi. Bukan, salah. Habis siapa dong? Ada namanya salah. Tuh. Tahu nggak? Oh, M Salah. Pemain Iya, Liverpool. Iya, salah kan? Benar berarti. Gak lucu, gak Ibu lucu. bisa aja ibu ini. Udah kalian mendingan coba kasih lihat kemampuan kalian. Ceritanya ibu jadi kiper ya? Bukan sinetron ini, kok ceritanya? Oke, saya jadi kiper. Misalnya, seandainya. Bu, saya kiper cadangan ya? Iya, coba. Coba. Oh. Yeay, jago. Wah, kamu jago sekali. Iya Bu, terima kasih Bu. Kamu mau jadi striker saya ya? Buat Jangan mau jadi striker, jadi suami ibu saya mau. Ya udah kalau gitu kamu isi formulirnya dulu. Boleh Bu, boleh Bu. Ah, nggak apa-apa. Coba, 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 bentar, bentar. Ya, Aku ambil formulirnya. Boleh, Bu. Gue main gak lama loh. Isi untuk mulir. Ini Bu, formulir apa mau bikin kontrakan? Buruan ih isi. Nih, Kamu striker yang jago sekali. Aku butuh kamu. Selain ada isi, ada toppingnya juga. Coba deh. Maaf ya gue dikit. Coba, coba. Coba diisi formulirnya. Di sini ya nama lengkap, nama panggilan. Gak usah. Aduh. Wah. Udah, berarti nggak berhasil. Ibu tuh ngetes itunya letai kagak. Aduh, kenapa kok bisa letoy sih? Coba, coba. Makanya kalau sore minum jamu, lu minum air hujan. Bisa. Coba, coba saya ambil yang satunya lagi deh. Pas Iya. ibu pegang tadi ini. Saya Ya, pegang. perasaan tadi yang saya pegangin, Bu. kayaknya fine-fine aja Sini. deh. Iya. Bentar, bentar, satu lagi, satu lagi. Bisa begini ya? Oh, ada Ibu. Coba kamu isi formulirnya ya. Ini bukan nama lu nih, nama lengkap. Iya. Om. Susah bener nih. Meng, keras banget nih, susah banget nih. Memang kalau udah gede hitam ya keras. Kenapa? Pak, Pak, Di atas, Pak. di atas. Kalau di bawah spidol. Yang dilihat yang mana? Mau Patasan apa ini? beda pala. Aku nggak kepingin kamu jadi pemain bola. Harus menjadi pemain bulu tangkis. Kenapa, Pak? Dia cocok jadi pemain bola, Pak. Oh, menurut kamu ini akan saya panggilkan pelatih dari Demak. Yo. Denmark. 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 Oh, bukan Demak toh. Demak Ngapain Jawa mesti ke Tengah. Iya, Denmark, Denmark, Denmark. Denmark. Iya, ya itu. Pokoknya saya nggak boleh, kamu nggak boleh main bola lagi. Harus berlatih. Nanti bapak berusaha supaya kamu menjadi pemain andalan. Ayo pulang. Saya bayar berapa aja, Pak? Bayarannya mahal, Pak. Aku nggak biasa disuap. Pak, kalau 80 juta mau nggak, Pak? Udah, pokoknya ayo pulang. Ayo. Dadah. Itu mau masak apa sih? Ayam panggang. Mbak mata mak burem ya. Kok burem? Itu bukan ayam, Mak. Apa dong? Itu daging sapi. Masih ada-ada aja. Ini ikan, Awo. Lagian pakai nanya. Ini kan ikan. Awo, Awo. Iya, Mak. Mak duduk sini aja. Kan emak sama anak. Emak sama anak, sonoan. Iya, nggak apa-apa dong. Aku sayang Mak. Iya, emak juga sayang. Sayang anak gue lu. Mak suka gitu. Iya. Aku katanya dulu lahirnya dilepein ya, Maya. Masa siapa yang bilang kamu lahir nggak dilepein? Diapain? Katanya aku lahir dulu sesar. Pas nongol langsung joget katanya. Aduh, bukan dong. Itu mah sesar yang joget-joget. Awo, Iya. ini mah mau masak ikan ntar buat Awo ya. Ikan acin. Iya. Wo, wo. Ikan acin. Itu bersim. Wo, ikan apa yang nggak pernah tidur? Salah pertanyaan. Biasa aja gendut. Ah. Wo, Awo, Awo. Emak Nih. ngatain gendut, emak juga gendut. Mama nggak gendut. Mama, mon. Awo. Apa, Mbak? Emak apa? Mon, mon, mon. Mon. Ah. Apa? Mon. Mon. Awo mulutnya bau ompol kucing. Ikan kenapa nggak pernah tidur? Kan ikan ya orang di air. Ih, Mana bukan mau begitu tidur. lupa. Bukan begitu kok nggak pernah tidur gitu. Ya, kok Eh, ikan? ntar lu pada ketawa ya. Ikan kenapa nggak pernah tidur? Kenapa? Kan kasurnya basah. Lu sih tadi nanyanya bukan begitu wah. Mak, ikan-ikan apa yang bisa tidur? Ikan nggak bisa tidur kan kasurnya basah. Kan habis dijemur. Ya. Awak mau curhat apa? Oh ini, awak nggak boleh main bola sama ayah. Api. Apa? Awak nggak boleh main bola sama ayah. Ayah awo itu. Biarin deh, Wo. Awak jangan main bola. Awak kemarin main tajongkok kalah mulu. Udah, awak diem aja di rumah, ya. Mak setuju nggak awak main bola? Sebenarnya sih Mas setuju, Wo. Cuma bagaimana kalau ayah udah nggak suka? Dengar-dengar Mak dulu pernah pacaran sama orang Korea ya? Iya, Pemain bola Korea ya? Itu yang buat ayah Awo nggak suka Awo main bola. Oh. Karena waktu itu bapaknya Awo berebut sama pemain Korea tuh buat Siap. ngerebutin emak. Siap. Terus emak pusing pala Barbie kan tuh, emak pilih yang mana. Ya udah deh emak pilih ayahnya Awo aja, berantem deh tuh. Makanya Awo udah kagak boleh jadi pemain bola. Siapa nama pemain bola Korea itu? Lee Jong Hoon. Itu bukannya temannya si Oki Lukman di Oke Show. Oh salah ya? Mak main juga kayaknya di situ deh. Iya main cuma ganti-gantian. Mama, Papa. salim dong. Nah. Nah. Papa dari mana? Ayah, Apa? Loh, enggak. Enggak. Ini Taufik Jarwo ini udah tahu kan? Taufik Jarwo. Namamu. Pak, Namamu tak kasih Taufik. Taufik. Tadi tak marahin di lapangan. kenapa sih Pak kok anak kita dimarahin mulu? Lihat tuh mukanya udah pada berkerut semua. Pak, kenapa sih ngomelin anaknya? Saya kepingin anak saya jadi pemain badminton yang terkenal. Tapi Pak O ini kan mau jadi pemain bola. Bapak itu cita-citanya hanya itu. Makanya saya kemana-mana sekarang ini baru belanja nih. Oh tadi Bapak habis belanja itu? Saya belikan kok dan raket. Tuh, oh, Untuk Bapak baik kok. Nanti kamu main. Kalau sampai kamu nggak gagal, malu. Mungkin akan saya datangkan pelatih dari. Bulu koknya? Ini kok. Mana coba? Papa, Bapak, Papa habis kondangan yang ngambil sedotan ya? Bukan. Ini kok dari bulu landak. Kan nggak ada main badminton pakai bulu landak. ya nggak ada. Makanya kalau ada yang main badminton pakai bulu landak, sarap Pak. Masa pakai bulu landak? Kan tajam Pak. Ini kepingin ini termasuk supaya ada variasi supaya kamu tuh seneng nggak bosan. Ini. Tapi Bapak beli banyak. Banyak, Mungkin ada yang macam-macam. lain, Wo. Nah, Terlalu Desan. Tuh. ini kok dari bulu lurah. Hah? Bulu. Apa? Apa sih kamu? Dari bulu rah. Bulu rah sekarang gundul. Jangan salah paham. Ini dari bulurah. Bapak Maksudnya? yang bener dong. Ini dari bulurah. Saya beli ini dikasih bulurah saya. Oh, bulu rah ngebeliin dikasih ke papa. Heeh. Oh, Ya Bapak ngomongnya yang jelas, bilangnya pakai dari bulu lurah. Bulurah. Oh bulurah. Ngomong yang bener dong. Kenapa? masih demek, Itu Kayak- bagus itu. nggak beraturan. Tinggal dikasih sampo yang cocok ya. Jadi kalau ini untuk pagi, Oh itu untuk pagi. ini bisa untuk siang. Nah, Maaf ini itu kok nggak pakai kapsul obat sih? Mana Kok sih? Pagi, siang. Nah, loh, makanya pagi, siang, sore, malam ini. Nah, ini Wo. Jadi awak bulu tangkis nih. Harus. Jadi atlet. Udah, lu terima aja jadi bulu tangkis, jadi pemain bulu tangkis ya. Pokoknya kamu harus menjadi pemain bulu. Aku nggak mau kalau kamu nggak jadi pemain bulu. Pak, yang lengkap dong. Pemain bulu tangkis, pemain bulu. Ya istri harus begitu, saling melengkapi dong. Kalau nggak saling melengkapi, kan nggak jadi anaknya ya. Iya, Kamu bener, ini. bener. Tuh pemain bulu tangkis. Udah, wo turutin aja. Eh. Mau ngapain? Apa lu masuk? Pokoknya anakku nggak boleh main bola sama kamu. Kamu pergi. Papi, ah, Apa? Ih, ini si Hindun baru dateng. Udah disuruh keluar. Main disuruh keluar aja. Ada apa ya anak manis? Emang gua lambang botol kecap. Hindun lambang botol kecap. Pokoknya anakku nggak boleh main bola. Kamu jangan macam-macam. Kalau mau main bola jangan di sini. Di sana. Jangan ngajak anakku. Saya nyenderin lu. Boleh? Bat cover. Apaan buat cover sih? Buat cover buat selimut tidur, buat cover. Badminton. Nah, Kamu termasuk sudah pemain bulu tangkis juga? Ya selamat. Ini memang kamu temannya. Komeng. anakku. Komeng. Iya, selamat, selamat. Komeng. Nanti tak doain nggak selamat takut kamu malah. Artinya selamat saya bangga kamu jadi teman anakku. Tuh. Boleh bergaul sama anakku. Nih, ini sama-sama pemain bulu tangkis nak. Bagus ini. Nak. saya ikut Omas Cup. Thomas. Nanti kalau dia juara, langsung malih cup. Kenapa nggak ikut Thomas Thomas. Georgie aja kamu? Bukan Omas, Malih, bukan. Dek, mundur dek, saya lagi ngobrol. Hah? Ini temen kamu kan ceritanya. Oh. Serius. Ayo, yo. Kamu ngapain kesini? Saya mau ngajak main badminton. Ngapain lu buka-buka baju? Ngajakin. Biar tahu, Ini sahabat. saya Ini adalah kalau perlu saya modali kamu. pemain badminton yang terbagus. Terserah lu, Meng. Terserah lu, Meng. Ini kan pemain bola kalau nomornya ada di belakang ini. Hah? Depan bulu tangkis, belakang bola. Enggak. Saya- Pergi. Bulu tangkis bagian depan, Lah belakang? stiker. Nih lihat dong, saya bawa Oh, bawa raket. rak piring, ya raket. Ini raket untuk main sama kamu nak bulu. Iya, Pak. Ya, bagus. Loh, ada bolanya. Ada bolanya. Ngapain kalau raket-raket aja nggak usah ujungnya dikasih bola. Wah, saya diisengin. Itu bola. Itu bola apa permen? Bukan lollipop, bukan. Badminton di mana-mana. Apa sih? Batman temennya Robin. Itu lagu almarhum Benyamin S. Oh, badminton di mana-mana, di kampung jeng di kota. Bercanda kayak keluarga Cempedak. Cempaka, Cemara. Selamat pagi, emak. Nah, terus Selamat pagi, gabah. apa? Ayah. Apa? Selamat pagi, emak. Selamat pagi, abah. Nah. Pak Kuota saya mau nyanyi. Nyanyi-nyanyi aja suruh keluar Kamu orang. suka nyanyi? Itu yang nyanyi sekarang BLC. BCL. Hah? BCL, Bunga Citra Lestari. BCL bukannya bang? Bukan, itu apa? Best. Bunga. Bunga Citra Lestari. Iya. BCL, Bunga Cak Lontong. BCL nggak? Ngapain hubungannya sama BCL? BCL nyanyi. Nyanyi. Ini kok Ustadz jadi nyanyi sih, kapan bulu tangkisnya lu? Eh, bapak lu nanya. Nggak boleh kalau harus dijawab orang tua. Orang tua nanya harus dijawab. Ya, tapi kan Ustadz bukan ini, kok nyanyi-nyanyi jadinya? Ah, jangan berisik, piring ketoprak. Jadi dia tuh nyanyi. Main badminton tuh pakai raket, Pak. Lu ya pakai. Iya, Lah, di kan mana-mana ada emang raketnya. main badminton pakai raket. Bapak ini bilang pakai gigi. Kok pakai gigi? Kok Bapak bilang pakai gigi? Siapa bilang? Tadi pelatih dari Denmark untuk melatih. Iya betul. Iya, melatih. Untuk gigi, Pak ya. Untuk bahasa Jawa. Untuk emang bahasa Jawa gigi artinya. Bapak lu. Enggak ada apa-apa. Nggak, bapak lu ngomong salah. Enggak lu yang salah, bapak gue yang disalahin. Iya, memang kadang-kadang orang tua walaupun salah tidak boleh disalahin. Karena dia yang mengurus kita dari kecil. Iya, gua tahu. Tapi kalau sekarang salah harus dikasih tahu. Iya, memang dia nggak Iya. salah, yang salah lu. Bapak lu salah. Kagak. Untuk ya untuk masih. Bu, berapa lagu? Kok berapa lagu emang siapa? Isdalia. Bukan. Isdalia kumisnya tipis. Isdalia. Kenapa? Isdalia kumisan ya, Pak ya? Iya, tapi ini tebal. Ini Dahlia tipis kumisnya. Mungkin karena sering dikerok. Nggak mungkin dikerok. Beda lah. Ya, Pak ya, Isdalia ya, Pak. Enggak. Ah, permisi. Bapak temenan siapa sih? Kok saya disalahin mulu? Kamu tuh dari kemarin udah salah sampai sekarang. Itu kan Bapak yang manggil Isdalia. Loh, ya bukan Saya bukan Isdalia. Isdalia. Kristina itu. Oh kan, Kristina. Nah, Kristina. Permisi. Ini siapa ya? Rumah Pak Tarsan di mana ya? Saya. Aku mau nanya dulu nih sebelumnya. Ya kenapa? Pak, itu rambut apa lumut? Bu, tamunya suruh ngobrol sama ikan aja. Ngomong-ngomong. Punya itu ngapain bandang orang lu bawa aja. Nih, saksinya nih Bapak. Pak, saya tadi bawa ginian ya, Pak ya. Nih Bapak nih, orangnya Bapak. Orangnya Bapak jujur nih. Yang Tarto. yang bawa gituan gua. Nih Ibu yang lihat nih. Bu, saya kan tadi bawa itu kan. No, punya lo, no, punya lo. Punya lu tuh. Apa punya gue lo samber. Oh, dituker. Masukin. Ya, punya gue. Gue tuker katanya, gue tuker. Nggak tahu mau jangan ngajak gua lu. Punya gue ya. Kagak. Masa dibilang dituker? Bodoh. Ngaku dari Denmark. Nuker tas orang. Lah ini emang tas gua, gua bawa dari Denmark. Nih, ini kan tas gue ya. Masa bodoh. Oke, gua ngalah nih, punya lo gua ambil. Dih, Lah, apa kata? Apa kata? apaan? Ah. Ngalah. Emang itu punya lo pakai Pak, ngalah. urusin dong Pak nih, Bapak juga pertamanya. Bapak pertama yang nanya-nanya saya nih, punya saya. Udah, ayo tidur, ayo di belakang, ayo. Bapak lihat gak saya datang bawa ini tadi? Iya, saya tahu. Masa diakuin media? Lah ini salah kamu. Tuh. Kamu tuh bagaimana? Ini Etika orang hidup dong. pada nggak bener semua. Apa-apa gue disalahin, apa-apa gue. Nah, kan? Gue kayaknya hina banget di sini. Lah emang lu salah. Lah ini, lah kan nih gua datang bawa ini kan. Masa diakuin punya dia? Lu ngomong dong, Wo. Lah. Lah, gua datang. Emang? Oke lu mentang-mentang lu masih komplit, bapak malu punya. Dengerin lo, lagi Gua udah nggak ada. ngomong. Dengerin. Lah, kok bawa-bawa saya? Oh, semau lo aja. Ini kagak ada urusan mak sama bapak. Lo juga orang luar udah ngehinain gue. Ini perkara lo yang pertama. Gue gak ada urusan apa-apa sama keluarganya Awo. Sekarang jadi begini, hancur. Waktu gua datang ini emang tas gua. Tar dulu, Wo, nih lu dengerin, Wo. Gua tampol lu nih. Pak Tarsan, Iya, Pak iya, Tarsan, waktu saya datang Pak Tarsan lihat kan saya bawa ini. Iya, saya bawa ini. Lo jangan pada sandiwara depan muka gue deh. Sandiwara. Nih, gini aja nih Pak. Kita ambil jalan tengah, udah biar keluarga Jalan bapak tengah juga. apaan? Nih, gue Jalan temen. tengah, jalan buntu iya. Biar keluarga lo tentrem ya. Udah nggak, jangan dimasalahin. Emang udah tentrem, lu datang pada gila semua. Udah, beres rapi rapi, udah rapi rapi. Eh tapi punya kamu warna merah. Iya, heeh, ini Punya punya. si Rapunzel warna hitam. Iya udah nggak usah dimasalahin. Udah nggak masalah. Udah. Gimana kamu? Ngambek. Ah. Dari Jadi- apa?